Nyang keulhèe nyang geupeugah lé Nabi, "Wa a'ti man haramak," bahwa engkau memberikan sesuatu kepada orang yang mengharamkan kepada engkau. Neupiké, keu geutanyoe han ibi keu jih tabi. Meunyoe keu geutanyoe han ibi keu jih han tabi, nyan biasa. Nyoe tabi keu jih, hana ibi geutanyoe. Piké, nyang keu insya Allah, asoe syeuruga. Ia pinjam jak ceutok bak droen. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pinjam ceutok siat. Ah, keupeue na? Ayah hana mieng ka peugah neuduek. Hana ceutok, mana gob bak geurumpok? Ah, nyan tu kalon-kalon mantong jeuet pakai. Nyan lôn that bak geurumpok saboh, tu ayeue mata, jeuet pakai-pakai ceutok. Hana bi siat, hana lôn bi. Keupeue lé droeneuh? Ayah hana miet, ka peugah neuduek. Man peugah neubloe ceutok, dan mu. Kalau lôn bloe ka geuda, neubloe lom. Hana lé péng. Neupeugah bak lakoe neuh, meunyoe tamu'oh, beuna ceutok-ceutok beuleungkap jih bak lakèe-lakèe tagoe, kubra ceuramah. Ka jeuet meunyoe meunan hana bi dua lakèe din. Geuh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Rago geuh lom. Ha, na deungoe nyang lôn peugah? Lôn peugah bak lakoe neuh bloe ceutok. Kok brok akai. 3 thôn keumudian, roh geujak rumoh droeneuh nyoe ujian. 3 thôn keumudian, alèh tuwoe, lhèe geupeuko, ka roh geujak rumoh droeneuh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka lheueh aneuk, "Mak, mak, mak. Wak jih, he, dah, nyang han bi ceutok keu droeneuh nyan." Aneuk-aneuk tinggai. Sot mai hana peue, batuk keunoe peusimban babeh. Hon ja, pinjam kawat siat. Han sép kawat saboh gulong teuk. Keupeue neuh? Pageue capli ayah aneuk miet nyang ka lheueh pageue limong boh gulong kawat han sép. Sayang ipajoh capli lé keubeue, ipajoh lé leumo. Hana kawat, mana goe kalon bak weue. Oh, nyan tu kalon-kalon mantong jeuet pakai. Ka geubalah dah bunoe. Hana bi lôn pinjam keudeh singoh, habéh panan capli singoh lôn bayeue, meunyoe lôn cok pulang nyan jeuet cit, meunyoe lôn ngon laén pih jeuet. Han jeuet, singoh ngon peugah bak lakoe neuh nyang pula-pula tanaman, yue bloe kawat-kawat ilèe. Nan deungoe, hai ka lheueh geubloe han sép, oh, yue bloe lom, hana lé péng, mutang, nyang bèk lakèe keunoe bak lôn. Pakriban meunan droeneuh, meunan cit, ureueng nyang lakèe ceutok, neupeugah tu kalon-kalon mantong jeuet pinjam. Teuingat ngon tuah. Nyan seumbahyang le watèe nyang ka tinggai nyang tuwoe tu, nyang hana seumbahyang, nyan hana teuingat. Tapi nyan teuingat that. Pakriban cara tatamong syeuruga, payah that. Nyang keulhèe, wa'fu an man zalamak, bahwa tapeumeu'ah ureueng nyang zalimi geutanyoe, nyan tu tamong syeuruga. Tapeumeu'ah ureueng nyang zalimi geutanyoe, tatem peumeu'ah, nyoe keuh nyang tatanda uroe-uroe seupôt. Na geupeubuet lé Nabi? Ya. Pakriban jizalimi peungikot Nabi Muhammad lé kaum jahiliyah masa nyan. Kiban diilanya tuboh Saidina Hamzah lam prang Uhud dikoh-koh cancang isuek pruet, imamoh-mamoh ngon tuah. Tapi watèe teujadi peunaklukan kota Mekah, ureueng nyang peubuet nyan nyang meurumpok Nabi geupeumeu'ah jih. Soe? Ikrimah aneuk Abu Jahal. Luar biasa peurangoe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyang geujeuet Nabi teungku kon lé ureueng meutai galak. Binatang hana beubahgia han jiôh Nabi. Geutanyoe kadang-kadang kareuna brok akai teuh, trok bak asèe turi geutanyoe. Bah lewat nyang sehat-sehat lam gampông ya saya kan didong cot iku-iku, hai jeuet jak, hai jeuet lewat. Karena punya harta roh. Idong tahe teuh tayang lengan, peue ka kadang hana kajak lé. Bang jih ipai. Mampu bang nyan ikei baru mutete bak utak teuka. Peue salah bak gaya kata. Baik tengok kadang-kadang bah lewat saya mentang kana jaroe dah peugah meunoe leupah na teupuna. Batée that kayée that, ikeu lé asèe, kok brok akai. Tapi Nabi binatang kleuet hantom jiplueng jimeuteumé ngon Saidi. Binatang kleuet hantom jiplueng jimeuteumé ngon Saidina, lalat jamoe pian tong rô nibak tuboh nyang mulia. Nyan keu dongeng. Hai plueng binatang. Mantong manyak Nabi nunggu kan. Di likot rumoh Halimatus Sa'diyah keujadian. Watée Nabi mantong geupeumom lé Halimatus Sa'diyah, mantong geurawat lé Halimah. Likot rumoh udeh teungoh meu'en, likot bukét itreun binatang buas. Geukalon lé Syaima, Syaima nyoe aneuk Halimatus Sa'diyah. Geuklik, "Mama, adék Muhammad!" Geuplueng Halimah bak keulôn binatang buas ka tuwoe ngon Nabi. Watée geukalon disujut dikeue Nabi binatang buas. Tahe Halimah. Hantom kukalon aneuk manyak lagée nyoe. Binatang kleueh hantom jiplueng. Jeuet meuteumé ngon Saidina. Itanyoe leumo-leumo droe teuh. Tapumpeuen keudroe teuh, wue-wue droe. Tabi jumpong, tabi naleueng, tapeumanoe, tagosok lom, sigoe-goe teuh hamé kalon teuh di kornel jeuem tumpok lam wue teuh. Lalat jamok pih hantom rôh, hai dong lalat bak tuboh Nabi. Bak tuboh geutanyoe langganan lalat. Lam kama tatrok ubat jamok, ateueh tangke ubat jamok idong lalat, na peulak. Nyan dum lagak geutanyoe. Kok ayeue Nabi, keulebihan Nabi ayeue that. Bak kayée teungku galak keu Nabi, bak kayée. Kiban bak kayée galak keu Nabi. Meupisah ngon Nabi diklik bak kayée, bak kurma ka tho lam meuseujid Madinah. Watée Nabi teungoh geubi wajangan keupada para sahabat, geubi naseuhat agama. Tiba-tiba geudeungoe suara tangisan lagée su unta melahirkan bayinya, iklik, lagée su aneuk unta. Meukrik-krik su, ureuëng ka meungieng-ngieng pat suara nyan. Nabi geuteupat. Babah kurma nyang ka tho nyan teubiet su ngon idhin Allah Subhanahu Wa Taala. Pakon? Seulama nyoe hana lé tom sampôh kulét Nabi ngon bak kurma nyan. Kareuna bak kurma nyan teungku awai-awai watée Nabi sinan geudong baca dua rukun dua al-khutbah. Geumeusadeue babah kurma nyan sabe. Seulama kana mimbar barô hantom geudong lé Nabi inan weueh até bak kurma. Hantom lé tuboh Nabi meusabok ngon bak kurma meudua. Ka tho bak kurma nyan diklik ngon idhin Allah Subhanahu Wa Taala. Óh lheueh nyan mi geutreun dari mimbar nyan Nabi, geuagiek bak kurma nyan, geurangkul, geugiek, lheueh geugiek barô seungab. Binatang bak kayée bahkan nyang tho hana beubahgia sayang keu Nabi, gak mau berpisah dengan Rasulullah. Mudah-mudahan tanyoe mi bék mau, bék tatem meupisah ngon Nabi. Supaya bék pisah ngon Nabi, jangan pernah kita berpisah dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syiek bak meutuwah ayah nyang berbahagia, le that keulebihan-keulebihan Rasulullah. Di watée nyang laén peunah sigoe Nabi teungoh neuduek-duek lewat sidroe ureuëng Arab, ureuëng gampông. Geutanyong lé Nabi, "Ho neujak Teungku?" Meunyoe basa geutanyoe, "Lôn keuneuk jak ukeue siat." "Hai, neudong lé siat. Na peue-peue lôn peugah bak droeneuh jeuet." Peue teuma neupeugah, "Allah sebagai Tuhan, Muhammad sebagai utusan Allah." Nyoe keu lôn. Ikheun lé ureuëng tuha nyan, "Hai Muhammad, nyang ka tapeugah nyan bak lôn, ha, man saksi soe? Soe saksi nyang keudua teuh? Mana saksinya? Terhadap aba gata nyan soe saksi?" Geupeugah lé Nabi, "Nibak kayée jih. Ukeue nyan bak pojok nyan na bak kayée nyan teudong." Geutunyok lé Nabi, "Nyan bak kayée nyan saksi." Lheueh geukheun nyan lé Nabi teungku ngon idhin Allah hak teuhah bumoe. Beukah bumoe itajok bak kayée idong ikeue ureuëng tuha nyan. Ikheun lé bak kayée nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Nyang bak kayée sibagai saksi. Le that keulebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain mukjizat yang lebih utama yaitu Al-Quran, kemudian Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan le laén, le that hadirin yang berbahagia. Kemudian keulebihan Nabi lom nyang ukeue geuteupeue, nyan keuh makna, "Bi khalfihi ka amami ru'yatun sabatat, wa la yura asyru bauli minhu fi alani." Keu ngon likot neukalon na teusab bak Maulana. Keu ngon likot neukalon. Kiban muphom keu ngon likot neukalon? Peristiwa-peristiwa masa lampau nabi-nabi awai geuteupeue lé Nabi Muhammad. Dan nyang akan datang sampai uroe nyoe geuteupeue lé Nabi. Antara laén jameun pernah neukheun lé Nabi, "Sayati ala ummati zamanun." Lagi akan datang saboh zaman bagi umat lôn. Peue teuma jameun nyan, "La yabqa minal Islam illa ismuh." Hana kekal bagi Islam kecuali namanya saja. Ka trok. Nan mandum tuléh bak KTP Islam. Tetapi buet nyang meulanggeh ngon Islam teutap ikeureuja. Meujudi na, ceumeucue na, poh gob na, cok ata gob na, meu'en chip na, pajoh riba na. Ha? Gob pula capli, tanyoe panen, nyan pih na. Bak capli meusipak that, boh na tanyoe. Gob meuneuheun, tanyoe na udeueng, nyan pih na. Bak mulieng meusipak, bak coklat meusipak that, boh coklat le tanyoe i rumoh. Nyang kadang pih meunan na, teumeubagée ata droe nyoe, ata gob pih leubeh nyoe. Dan maka meunan hana keujadian dum idrop lé polisi, idrop lé KPK, iho dum kai mé. Meutriliun-triliun anggaran, teumasuk anggaran sosial. Di nai cue deungon nyang geujak rakyat meutamah meutem panen, rakyat deuk troe. Péng dum beredar, tetapi beredar bak ureuëng tertentu, iceumeucue kayém, teuma hana malée awaknyan kareuna nan gét kon pancuri na. Itanyoe meunyoe nan pancuri, mim dua trok keuturonan, saboh tujoh boh keuturonan tada. Saboh icue u, ureuëng seupôt peugah, nyan bék katem kawén ngon nyan pancuri u ya hai. Padahai saboh tok geucok u. Memang salah, tapi saboh tok geucok u, raja jameun, tapi teuingat. Nyang peuingat keu nyan, awak cue u gob bék katem keu meulintée, bék kamoe bisan. Saboh-saboh triliun icue péng nanggroe, nyan na teuingat teuh. Sabab nyang cue koruptor, kon pancuri. Nan lagak. Nan lagak koruptor. Ikorupsi. Ureuëng jih koruptor. Meunyoe meudeh, hana gét nan pancuri. Sabab jameun asai pancuri nyan teubayang teuh na linggeh, na lam, na tang jaroe. Pancuri ureuëng nyoe ngon polpet. Meudasi teupeutong kilat. Lagée nan ureuëng nyoe PSK keu aneuk inong keu lagak na. Pekerja seks komersial. Nyan jameun lonte na keu lagak. Maka na PSK na, nyan jeuet mubuet laju sabab gét na. Sang-sang ka haleue. Astagfirullahalazim. Nyoe pergeseran nilai dunia terbalik lagée peugah. Ureuëng syiek bak meutuwah ayah yang berbahagia dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian peugah lé Nabi, "Wala yabqa minal Qur'an illa darsu." Hana kekal bagi Al-Qur'an kecuali di meudrah mantong. Musabaqah di mana-mana. Di mana-mana musabaqah, hayeue that. Asoe Qur'an nyan jeuet peugah. Asoe Qur'an na peubuet. Uroe nyan sigoe rot meuayat Qul ya ayyuhal kafirun hana jeuet kheun lé. Hana jeuet kheun kafé, keu ureuëng kafé. Soe cit takheun keu ureuëng kafé? Yang mulia dah. Enteuk lewat kafé keu rumoh, kiban takheun? Tamong yang mulia, meunan takheun. Ka habéh reugoe. Ka trok masa lé berbahagia. Nyang keujeuet geupeugah lé ureuëng tuha lé berbahagia, nyang lam geurhem batuk langgok jaga. Berhati-hati, bacut teuk mi ayah yang berbahagia, tuan muliakan. Akhlak Nabi, saboh teuk akhlak sesama manusia. Hanjeuet geukalon gob deuk, hanjeuet. Padahai droe kayém deuk. Nyoe akai Nabi. Peukeunah keujadian sigoe siuroe bak saboh watée Nabi Muhammad neuduek-duek lam masjid lé Nabi nasihat keu masyarakat. Keu sahabat. Trok lah sidroe ureuëng tuha mi deuk, langsong geupeugah deuk bak Nabi. "Assalamualaikum ya Nabi Allah." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Peue na ba Teungku?" "Hai Muhammad meutuwah, neubi ruti keu lôn. Neubi sie keu lôn." Ruti ngon sie nyan makanan ureuëng Arab jameun. Lagée tanyoe neubi bu keu lôn, meunan lah bahasa. Neubi pakaian keu lôn Muhammad tutôp aurat. Nyoe pakaian nyoe hana kong lé. Dipruh lé angén, teuga angén Muhammad meutuwah beukah bajée nyoe. Pakaian sudah lusuh sekali. Ka lusuh pakaian, hana gét lé. Muhammad, neubi keu lôn beulanja, majeuet lôn woe bak aneuk peurumoh. Saya butuh tumpangan, saya butuh kendaraan. Nyoe padum macam nyoe neudeungoe, mi habéh nyoe dijeuet ka jeuet woe. Jadi dalam rangka Maulid Nabi meunacian contoh daripada akhlak Nabi nyang peureulée takutip lé geutanyoe malam nyoe. Bak masa nyan mi watée ureuëng tuha nyan lakée seudeukah bak Nabi Muhammad, sesungguhnya Nabi geutanyoe lhée uroe lhée malam ka hana makanan jeuet bak meutuwah. Maka tatinjau berbagai cerita dalam Al-Quran, dalam hadis, dalam kitab-kitab. Sangat tepat dan tidak mungkin salah. Allah geuyue cok suri teuladan keu geutanyoe bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geukheun lé Nabi teungoh deuk, "Hai Teungku, ureuëng peuleumah jalan ngon ureuëng bi bantuan geubi pahala saban lé Allah." Peue muphom Muhammad? Ilôn hana sapeue na, bak aneuk lôn jak. Neujak bak rumoh aneuk lôn. Bilal, na lôn ya Rasulullah, mé jak hamba Allah nyoe rumoh aneuk lôn, rumoh Fatimah. Geucok ureuëng tuha meulakée meunoe geumé lé Fatimah, lé Bilal u rumoh Fatimah aneuk Nabi. Trok keudeh, geubeuet saleuem, "Assalamualaikum ahlul bait." "Alaikassalam." Geubuka pintoe geujingeuk. "Oh, Teungku, peue na peureulée?" "Meunoe, Fatimah. Lôn jak bak rumoh ayah gata, nyang meurumpok ngon ayah gata. Lôn lakée makanan, lôn lakée pakaian dan lôn lakée tumpangan untuk woe bak aneuk peurumoh. Man, lé Nabi Muhammad, lé ayah gata, geupeutunyok rumoh gata. Beliau tidak punya apa-apa." I Fatimah saban cit nyan, posisi jih deuk. Hana makanan ka 3 uroe seupôt keu Nabi, hana cit makanan, tapi na sikap. Na beungéh keu hana. Meunyoe geutanyong keudroe kheun, droe keuh deuk. Nyan cukôp bahasa, cukôp lagak bahasa nyang maté hidup. Bibi keu gob. Peue lôn ladôm ureueng jeuet peue mangat lam blang teuh, tamita péng lam blang tajok-jok gob. Teucai teuh, iteubiet su nyan teuh. Fatimah hana teubiet su nyan. Peue treuk jih teubiet su? Geucok kulét binatang, kulét domba ka lheueh geusamak. Domba bunoe lheueh geusie, geucok kulét, geusamak, geupeugét keu teumpat éh Hasan dan Husein. Keu alas tido, nyang keu nyang geucabot, geutarek. Nyoe pat neucok. Kadang na manfaat keudroe. Geukheun lé ureueng tuha nyan, "Hai Fatimah, lôn deuk nyoe tabi, peue treuk jok peugét ngon kulét nyoe? Lôn butuh pakaian, masa nyoe tajok? Lôn butuh tumpangan kendaraan untuk woe bak aneuk peurumoh, masa nyoe tajok?" Geutarek kalong, pada kona kalong sikrek. Tarek kalong, ambillah, juallah, cok, peubloe. Barangkali anda bisa terbantu dengan kalong ini. Na kalong sikrek. Beudôh ju geuwoe nyan ka teukengkeng jak u meuseujid. Geupeuleumah bak Nabi. Semoga Allah membalas kebaikan orang yang memberikanku kalung ini. Geukalon lé Nabi kalong nyan, geumoe Nabi. Rhot ie mata geuh, pakon? Kalong nyan satu-satunya kalong pemberian Khadijah kepada aneuk, kepada Fatimah jameun. Tok sikrek kalong tuha nyan, rhot ie mata Nabi. Hantom pernah geupakèk kalong nyan, Teungku. Nabi butuh biaya, han geulakèe kalong nyan. Ka geujok keu ureueng madèe. Teuharu Nabi, Teungku, hana geulakèe pulang, teuharu geuh, teuingat keu aneuk, "Ya Allah, droe deuk aneuk lôn. Keubutuhan droe peunteng, han peubloe kalong nyan, tapi jok keu ureueng madèe. Alhamdulillah, ya Allah. Ka Nabi keubagusan budi peukeurti keu aneuk lôn." Nyang keujeuet Fatimah nyoe, Teungku dua, Fatimah geubri nan bidadari dunia, Fatimah. Singoh lam syeuruga, ureueng-ureueng nyang seubaya ngon Fatimah, nyang keu Fatimah aneuk Nabi, sebagai keutua ureueng inong lam syeuruga. Geujaweueb lé Nabi, "Allah ka lheueh geubalah keu aneuk lôn. Pasti Allah memberikan yang terbaik keu aneuk lôn. Betapa tidak, aneuk lôn punya ayah lam donya nyang hana saban ngon ayah gob, yaitu lôn. Lôn Nabi Allah pangulèe alam, hana ayah ureueng inong laén nyang saban lagèe lôn. Keu aneuk lôn lé Allah geubri suami nyang hana geubri keu ureueng inong laén, yaitu Saidina Ali. Meuneuteupeu lé droeneuh, andai kata Ali tidak ada, hana ureueng agam nyang cocok meukawen ngon Fatimah. Sebaliknya, andai kata Fatimah hana, hana ureueng inong nyang sesuai dengan Ali bin Abi Thalib." Dalam kawan nyan na ureueng na péng, yaitu Ammar bin Yasir. Geulakèe idin bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn bloe lôn kalong nyan jeuet?" "Jeuet." "Hai ureueng tuha, padum yum kalong nyan, yum kalong nyan?" "Yum kalong, kalong nyoe neubi keu lôn ruti, neubi sie mangat troe lôn, neubi pakaian, kemudian neubi kendaraan kaseb." Maka geukheun lé Ammar, "Meunyoe meunan, 20 dirham, 200 dinar, tambah ruti, tambah daging, tambah pakaian dari Yaman, tambah unta saboh nyang paleng lagak." "Ka jeuet, ka jadeh. Ha. Péng keudroe atau barang keudroe péng ilôn." Ka jadeh. Geucok kalong, geuboh minyeuk wangi lé Ammar bin Yasir. Geuboh minyeuk wangi bak kalong, ka geumubèe, geukheun bak budak, gobnyan na hamba sahaya teuh, "Hai budak lôn, Tacok sikalông nyoe, tajok keu Muhammad hadiah lôn. Gata sibagai budak lôn, uroe nyoe lôn jok keu Muhammad." Maka lé budak bunoe cok kalông nyang meurumpok u Nabi, "Ya Rasulullah, nyoe hadiah Ammar keu droeneuh, dan juga lôn budak gobnyan geujok keu droeneuh." Lé Nabi geukheun bak budak nyan, "Nyoe pat kalông, dan gata, hai hamba saya, tajak u rumoh Fatimah, tajok siat kalông nyoe dari lôn, dan gata uroe nyoe lôn jok keu aneuk lôn Fatimah." Aneuk, skenario peugah lé Allah keubai nyan. Maka puta-puta banyak. Oh, trok keudeh rumoh Fatimah, "Assalamualaikum, Ahlul Bait." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn hamba sahaya." Pertama dari Ammar bin Yasir, kemudian pindah kepada Rasulullah. Uroe nyoe ulôn geujok keu droe lé Rasulullah. Nyoe pat kalông hadiah Nabi Muhammad keu droeneuh, hai Fatimah. Bak geukalon kalông lé Fatimah, kalông sot ata gobnyan jok. "Alhamdulillah ya Allah, Maha Kuasa droeneuh. Dan lôn uroe nyoe geuhadiah keu droe lé Nabi Muhammad." Meunyoe meunan, geukheun lé Fatimah, "Uroe nyoe deungon karena Allah, lôn tuan peumeurdeka gata. Pulanglah sama keluargamu." Ya Allah, bak keluarga, gata ka bebas. Cok kalông Fatimah. Geugisa lah hamba sahaya bunoe meuseujid. Geukhém ikeue Nabi. Geutanyong lé Nabi, "Pakon neukhém?" "Kiban lôn khém Muhammad dua. Kuasa that Allah. Geupeuleumah bak mata-mata manusia uroe nyoe mangat tu'oh kiban kuasa Allah. Apa itu sebenarnya? Muhammad, gara-gara kalông sikrek. Gara-gara kalông sikrek nyan, troe pue ureuëng. Troe ureuëng tuha bunoe, dan dapat pakaian, dapat kenderaan, meurumpok ngon aneuk peurumoh. Kemudian merdeka hamba sahaya. Lôn uroe nyoe ka merdeka Muhammad. Geujok lôn lé Ammar bin Yasir keu droeneuh, droeneuh jok keu Fatimah. Fatimah lôn geujok keu Allah, artinya geupeubeubaih lôn karena Allah. Dan luar biasa, ya Allah ya Karim, kheun lé budak, bahwa kalung tersebut kembali lagi kepada pemiliknya. Nyan meunan teungku, iwoe bak sot keu Fatimah. Maka sesuai sekalilah peue nyang tapeubuet lé geutanyoe, sangat tergantung kepada nawaitu dan ikhlas tidak. Walaupun hana kalông laén, Fatimah bunoe ikhlas that-that, geumeuseudeukah karena Allah, menolong orang yang lain. Bahwa Allah Maha Kaya, mampu membalas segala-galanya. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Soe mantong nyang peubuet saboh keubajikan, neupeubuet saboh keubajikan, pahalanya 1 banding 10, 15 soe. Nyan, "Wa man jaa bisayyi'ah," nyang peubuet maksiet, jipeubuet saboh keujahatan, "fala yujza illa mislaha." Han geubalah keucuali nyang seimbang deungon apa nyang ia lakukan. Saboh maksiet, saboh geubalah. Saboh keujahatan, saboh geubalah. Saboh keubajikan, 1 banding 10. Bisa geutamah tujoh, geutamah 700, geutamah meuribée-ribée. "Wallahu yudha'ifu liman yasha." Akan geutamah lé Allah meunurot nyang geukehendaki lé Allah kepada siapa Allah kehendaki. Tameuseudeukah kiban nilai ikhlas geutanyoe, jeuneh hareuta geutanyoe, oh geubalah lé Allah. "Wallahu yudha'ifu liman yasha. Wa hum la yuzlamun." Sedangkan mereka sedikit pun tidak dizalimi. Artinya, tidak ada pahala yang tercecer. Nyang neupeubuet lé droeneuh han gadôh pahala. Demikian pula han geuzalimi, keusalahan manusia sigoe han geutuléh 1000 goe, sigoe teutap sigoe. Tapi keubajikan sigoe bisa geulipat ganda oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر ولك الملك كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم استجب دعانا فاشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم يا مطول العمور طول عمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة وفتنتهما إنك على كل شيء قدير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. ثبت قلوبنا على الإيمان. ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك يا الله عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، يا محمد يا حبيبي، neupreh kamoe bak ulée titi, titi halôh lagée tajam, bék meusireuet tapagaki. Allah, ya Muhammad ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, disinan neupreh, oh ya Muhammad, uroe kiamat syafaat neubri. Allah, صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Demikian dakwah.